Ini mesin jahit mini portable warna pink. Di sini ada dua colokan. Yang ini untuk boleh dipotong, Mek. dicas. Jadi kalau mau pakai bisa dicas di ininya, langsung dicas, atau bisa juga kita pakai baterai. Sini bisa dicopot. Jadi di sini kita pakai baterai, bisa Sayang bantu. di sini ada buat muter. Coba sini di bawahnya ada lampu, kita tekan. Oh, ini belum dicas, kita coba ke sini. Ini baru nyala. Ini bisa nyala dan bisa dimatikan. Ini ada pencetannya, pencetan, bisa nyala, bisa mati. Ini benangnya ada dua di sini dan di bawah ini. Ini untuk mempercepat dan melambatkan saat menjahit, jadi ini cocok untuk pemula, anak-anak yang mau belajar menjahit. Nah, kalau di sini fungsinya pengganti ini pedal. Kalau ini pedal di sini dicolokkan, terus ini ditaruh di bawah kalau kita pakai meja. Kalau misalnya nggak pakai meja, kita bisa ini, ditekan ininya. Contoh, coba ya. Tuh, langsung jalan ininya. Bisa juga pakai pedal untuk di bawah. Kemudian, nah ini fungsinya untuk mengisi benang. Jadi kalau benang ini habis, kita pakai benang di sini, terus kita digulungin pakai ini. Nanti ada tutorialnya. Ini ada untuk memotong benang. Sini ada gambar memotong, ada gambar guntingnya. Ini sangat praktis sekali untuk ibu-ibu di rumah. Misalnya untuk menjahit yang robek, atau misalnya baju anak ada yang robek, bisa dijahit mudah, praktis. Oke.